Bros, well done. Well done. Bros, I wan learn work. You wan learn work? Yes. Na 50,000. Where your money? Help me, abeg. God go bless you, abeg. Help me. Sir, abeg, help me. Abeg, help me. No wahala. Na so I dey take help people here. You don start work like this o. I don start. Thank you. God bless you, sir. Okay. No problem. See, I dey comot now. E get person wey go bring 100 naira for me. Keep this money safe o. Keep that money safe. Okay, sir. You know say na today wey you dey start work. Okay, sir. I dey come. You know say na today wey you start this work. I dey come. I don start work o. Oh, no, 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 no. This man! Our mumu no too much. Well done o. Na where your oga? Oga, ah, oga don comot o since. The oga comot. I never see this face before, but you get wetin he say, ma come keep for am. Okay, okay, na you wan give am that 100 naira? Yes, yes. Give me na, na me. No wahala. Tell am, sir. No wahala now. All right. See, I don get 100 naira. Jesus! Just like that. I go buy bread. God have mercy upon Where is this boy? I dey here. Wetin you dey eat? Bread. Bread? Yes. I hope that boy bring that money for me. Yes, he bring am. So where is the money? Na I use buy this bread. You dey mad? Eh? Work wey wan come learn, you never even pay money. Shishi, you no pay me. Money wey person bring for me, use am go buy bread dey chop. Na hunger. Oh, na hunger. Eh. Na small I chop o, whether you go follow chop, collect na cut. You dey mad? You know your punishment? Eh? You see that car wey dey there? Eh? Ma go work am. Mumu, go carry that car for your head. Eh? Go carry that car wey dey there. Okay, ma go carry the car for my head. Yes. Jesus! Stand up there. Jesus! Na your punishment be that. Ma go carry am for head. Go carry that car. Stupid boy. That motor heavy o. This motor heavy o. You know heavy. Carry that motor for head. Ordinary 100 naira bread wey I chop, you say ma carry motor. Oga, this motor heavy o. You dey craze. You no dey heavy anything. Carry that car there. I no fit carry am o. The thing heavy o. God have mercy upon us. Na only me my mama born o. I no fit carry this motor o. Don't worry. Since na only you wey your mama get, eh? Na only me wey my papa get. Idiot. I be orphan o. Me too, I be orphan. Animal. Carry that car.